Ta asina ku Post ya nos tin varios simannan kaba na mesa, ya ku bo tin dos parti, uno ta ku for di e ultimo dos aña tin e diskushon ariba parti di e kontrato kolektivo ku ta aplikashon di oumento general kada yanüari. Lógiko Post manera hopi empresa estatal a pasa den basta i ta pasando hopi difikultat na momento ku e trahadornan mester a entregá parti di nan kondishonnan di trabou i 5% direkto di nan salario. Meskos ku empleado públiko, e trahador di pòst tambe a haya den su salario bèk e 5%. Ariba ainda e tin entrega riba su vakantie-uitkering i su yam'ele bonus. Loke a pasa na 2021 e ora ei, e kompania a bisa finansieramente no ta responsabel pa mi dun'é, pero finalmente a akseptá tambe e proposishon di mediador di gobièrnu i a paga un suma ekivalente solamente ke no a bai den salario i a duna e trahadornan un suma di plaka. E mesun proposishon tin riba mesa, e trahadornan a rechasá esaki, kual ta nan bon derecho di rechasá, i e trahadornan ta bisa no, mi tin un akuerdo legal ku bo, pues kumpli ku mi oumento general di salario. Bon, esei ta keto bai den diskushon i aparte ku si e partidonan ta negoshá un kontrato kolektivo nobo entrante yanüari 2023. Ya e kompania manda su karta kaba, pues einan tin un otro punto ku lo tin ku atendé kuné, pero tin ku resolvé esaki pasobra e ta un punto serio di diskushon riba mesa. Na prome instante ta ta tin pendiente pa warda e asina yamá doorlichting di e empresa, pero e trahadornan ta bisa ku nan sindikato doorlichting of no, ami tin mi ta reklamando un derecho segun mi kontrato kolektivo ku a vense kaba. I esei ta un punto ku den reunion mañana mainta ku e partidonan hunto ku minister lo mira kon lo por sali for di dje.